Tos noob ntses na. Noob ntses, cov neeg nrog saib. Tsis ntses qhov tshauv, ntses qhov tshauv no, noj ntses qhov tshauv tiag lawm. Nws kub hnyiab tsis kub, nws los ab them noj tsis hnov qab tsis hnov, xim xim ncauj xwb. Plaub tug nyuag tub no mas noj cov ntses no mas qias neeg tshaj plaws tab sis qab thiab. Noj txhob laim li ntau mas txog, koj puas paub tias txog siab npaum twg, poob npaum twg txaj zaug mam tuaj txog no. Tsuam, tsuam zoo nkaus tsuam qhov kub hnyiab ne. Noj na mas, noj twg noj taug twg muaj zus na. Lam ntsw lam ntsw, nej yoov poog pog li na. Li no ces noj na, ntshai. Tsis tau noj ntses qau daum, tau noj ntses qau, noj ntses qau daum. Tsheej kuv noj ntses qau thiab. Noj hlo yav ko qab them tso, yog cov kws no puab tas maiv naj leem na, maj tsawg na. Maiv naj leem maj tsawg na, nim kub them koj yawm. Yog koj tsis tshua noj, noj tshua tau no lwm zaus tuaj ib tsis yuav tuaj lawm. Yam tsis nrog tuaj tim tej zoov noj mas nyob tsuas noj tau ntsib yam ib yam mas li koom tau ua ke ne. Txog na, koj ib yam ib yam nrog tsis tau ua ke. Cov yoov no ntau nyog npaum ntuj no diam. Ntses mas tshuav ntau. Ib sab li no xwb. Ntses na, ib sab na, ib tug nqa nqa tsis taus na. Tiag li, tuag tas li kwv tij. Tsaus tsaus hov lawm. Tuag tas lawm, muab tshuab tus tsiaj li las os. Noj them na kwv tij na, leej twg noj ntes tuaj nrog wb noj. Lub phiab no, lub phiab no thawj hom phiab na, 40 kiv los, 40 kiv los. Loj, lub phiab tsis hom me me, hom loj tag kawg.